ជំរាបសួរបាទវិលមកកាន់នេតិរីអេកសិនហ្វៃពីឆាណែលយូធូបស្តង់ដាគុណខ្មែរក៏ដូចជាហ្វេសប៊ុកផេកស្តង់ដាគុណខ្មែរហើយនៅថ្ងៃនេះស្តង់ដាគុណខ្មែរមានជាវីដេអូនៃការប្រកួតរវាងកីឡាកររត់ថាំងជីបមឹងនុនជាមួយនឹងកីឡាករសេកសាន់អមខ្វាន់មឹងបាទការប្រកួតគឺអស់តរប្រិយមិត្តបាល់ល្អមើលណាស់ការប្រកួតនេះបាទតនីជួន ហើយបើពេញចិត្តនៃការផលិតជាវីដេអូបាទថ្មីថ្មីនោះសូមកុំភ្លេចចុចពាក្យជឿឬក៏ Subscribe នៅឆាណែល YouTube ស្តង់ដាគុណខ្មែរមកអ្នកមួយផងអាស្រ័យនេះកុំឲ្យខាតពេលចូលទៅទស្សនាទាំងអស់គ្នាដូចតទៅតោះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវនេះបាទរូបភាពបានមកដល់ហើយបងប្អូនដូច្នេះកុំឲ្យខាតពេលយើងចូលទៅទស្សនាទាំងអស់គ្នាដូចតទៅបាទនេះសេកសាន់ហើយប្រិមត្តបាទរៀងរូវនេះគឺសេកសាន់នេះគឺរត់ថាំងជីបមឹងនុន บ่ามือตารูปเรียงอะไรมันปากกาตายตูระบาเกคือละอแม่นบ่าเกมีปัดทับได้เกมีมันชนุดหรือก็มงคลบ่าหรือก็แกทำมงคลบอนนั้นปริมัดเจียระบอกขมายเยอะตายบ่าอันเจียปะทาแล้วกิจเจียดำนางมวยไทยได้บ่ากรมรองกายคือกิมเมียนปริมัดบ่าไอในแข้งเยอะวิ่ง บ่ากรมรองกาจราญเยอะกิทาจำนายลอยจราญบ่ากรมรองกามวยประมาณบ่าจะดับดลายปริมัด บ่าดังไม่ได้บ่ายังลือตะเกียงใจบ่าบ่าเก็บตังพี่จะจมรถฝ่าฟันนังล้างบ่าจอบสับกระพายอะไรต่อไว้ตามบรรดาคายเตะเทะจันพี่เซ็กซันตอดมวยไปรถทังตอดมาจึงพี่เซ็กซันบ่าตอดมาจึงพี่รถทังตอดมาจึงพี่เซ็กซันบ่ามันเอาจานจับตีตอดมาจึงพี่รถทังตอดซ้อมพี่เซ็กซันเทะจันพี่เซ็กซันระดับมวยพี่เซ็กซัน บ่าเทะจันพีกลาโกไซซันตอดมาจึงพีกลาโกรถทังตอดมาจึงพีไซซันบ่าดะไรมุ้ยพีไซซันบ่ายมันตอดมาจึงพีรถทังตอดซ้องพีไซซันมันเอาจางจับตอดมาจึงพีรถทังบ่าเมื่อรถทังเรียงเตียบเชียงมันตั้งใจเรียมันบ่าเทะจันพีไซซันดะไรมุ้ยพีไซซันตอดมาจึงพีรถทังตอดซ้องพีกลาโกบ่าไซซันตอดมาจึงพีรถทัง เทะจันพีรถทังชิบมึงนนดะไรมวยพีไซซันบ่าตอดมาเชิงพีไซซันดะไรมวยพีไซซันบ่าโอ้โหบ่าใบลวดสมบัติเปรมัดบ่าดะไรมวยปวดตักปีกลาโกไซซันลินอันดาดมวยปีกลาโกรถทังตอดมาเชิงตอดซองบ่าไม่ในสายตอดมาเชิงพีรถทัง เทะมาเชิงกระดามตรงปีกลาโกบ่าไซซันใบปวดตักปีไซซันตอดมาเชิงไปรถทังตอดซ้อมปีไซซันระดับมวยปีกลาโกบ่าไซซันรถทังไซซันเรียมมาเทะจันปีไซซันตอดมาเชิงไปรถทังจิมเมืองนนเทะมาเชิงปีไซซันเทะมาเชิงปังปีกลาโกรถทังบ่าโยยใบปวดตักมวยปีกลาโกไซซัน มาไอ้ย้อยมาบุ้ยปีแน่สำลันย้อนไปฮะมัดมาได้พี่ไซซันรถทางดาวโจตรวจเชิงกรัมตรวจซองเป็นเพลียมเพลียมอาจารย์จัดเตยตรวจมาเชิงตรวจมาเชิงเป็นมามาเอาอาจารย์จัดเตยไซซันอ้อมควันมึงตรวจมาเอาสลบไปได้ไซซันใบปวดตึกตรวจมาเชิงพี่รถทางตรวจอัดดาวเตยพี่กลาโกไซซันมา ตรวจมาเชิงปีกลาโกบ่าไซซันดะไรมวยปีไซซันบ่าสราสราเลยเปรย์มาบ่าไปปวดตักปีไซซันสลบไปดะรถทั้งรถทางไปปวดตักซองไปเนี่ยบ่าไปให้บานเต้ไปให้บานเต้บ่ายากระดาสราไว้เนี่ยมาไว้ไว้อย่าลอยนะมันไว้อย่าลอยนะบ่าไว้จะลอยเดียดพ้องบ่าลำบากไม่จะเอาตรวจมาเชิงไปปวดตักปีกลาโกบ่าไซซันไปปวดตักซองปีกลาโกรถทั้งตรวจมาเชิงอาเม่บ่า จับตักตีมวยบ่าไว้เครียดท่อมร้ายเลยเปรมตายสำคัญคือบ่าบ่ายมือรูปเพียบยืดเต้บ่าคาได้มาร้องเปรมบ่าโจดาตักตีปีอ้อยบ่าก็มาหยุบยุนสะบันยูตรวจมาเชิงพิรุธทั้งตรวจซองพิการก็ไซซันไว้ปวดตักปีไซซันมาดะไรมวย
Sạch sẵn đại chỗ là ổn miên rõ âm khá chế thế bà toàn bà chướng. Bà nè, bị bách đây, bị là có rốt thăng. Bà, ổn miên khá rõ âm thế, mà rõ âm thế bà phải buộc tức mùi bị là có sạch sẵn. Toàn chướng khá bị rốt thăng. Bà, chờ lô, ổn chánh nhẹ thế. Sạch sẵn, toàn bà chướng, phót chập chướng, bà lấy bánh phải buộc tức bị sạch sẵn. Toàn bà chướng bị sạch sẵn. Bà riêng bà phát bà đạp ca phiên tích. Bà bà đáy môi, đá đánh môi bị xây xăn. Toàn mà chương bị rốt thăng. Thẻ chanh bị rốt thăng. Trời ơi, vay buộc tức bị là có. Bà nè, chú anh sẽ làm ách tuột. Bà, mà chương tiết bị là có rốt thăng. Ta lời xây xăn, toàn mà chương bị xây xăn. Toàn mà chương bị rốt thăng. Vay buộc tức bị xây xăn. Thẻ chanh bị rốt thăng. Mắt bà đáy phân. Nè, bị đáy cho bình bị là có rốt thăng. Bà đáy. Bà đáy. Bà đáy ở đây vậy thì thẻ chanh bị rốt thăng. Đã rách môi bị là có xây xăn. Toàn mà chướng, toàn mà vinh mắt mà đáy bị xây xăn. Thẻ chanh bị rốt thăng. Ây ôi bà bằng trong chanh cái đáy viên vậy cái không mà đáy mày mình. Thẻ chanh. Đã cho mắt mà đáy bị là có xây xăn. Toàn mà chướng chú ấy cho bưng cho một bị rốt thăng. Chú ấy xa năm môi chết. Bà mắt mà đáy nè chú ấy xa năm chú ấy xa năm. Mắt bà quên đáy bị xây xăn. Lột tốt cắt tà lạch mà chừng. Ây ôi bà khai chân chân đi bị rốt thăng. Khai lơ bị rốt thăng. Tốt cắt thăng krong bị là có xây xăn. Tốt xong vinh bị rốt thăng. Khai mặt đây bị là có xây xăn. Chạp chừng. Bà thẻ chân bị rốt thăng. Thẻ chân bị xây xăn. Quay bùa tức. Bà đã rách môi bị là có rốt thăng. Toàn mà chương, toàn chương mắt mà đáy tiết bị là có xây xăn. Ôi lê nhầy, toàn mà chương bị xây xăn. Bà mắt bị là có rốt thăng mắt bị xây xăn. Đã rách mùi, toàn mà chương tốt xong vinh. Thẻ chanh bị rốt thăng. Đã rách. Hai mà đáy toàn mà chương. Bà, toàn mà chương bị xây xăn. Tàu ơi, bây mất bà. Khai mà đáy bị là có rốt thăng. Khai mà đáy bị xây xăn. Mặt mà đáy mà đi. Ây ơi bà. Tốt mà chơi mặt nè. Bị đáy bị xây xăn. Ây ơi bà lộn nè. Bà lộn nè. Nà chơi. Xây xăn hạt thôi tế. Thôi ta rốt thăng bọc kia. Lên đi kia bọc quýnh nè. Bà. Chọc tức tí bì. Ôi bà. Nè đây thôi bọc bay cho đáy thôi nè. Còn chơi thả hiên mà. Bà cài mên xây xăn mà thôn còn thôn nữa nè. Bà. Hà tâm rõ bây mất mà mạch mơ thế rụp hiếp dư dư bà. Cho mà đó tắc bay. Bà sâu. Là đi cho mà đó lại bà trong này xâm khăn. Bà riêng rõ trường tiết. Ây dối bà. Rốt thang đôi liếp cầm bút bì càng lơ các bà lại. Mặt bà đáy mặt xong bánh. Bây dối mà bà chẳng đáy kia tốt đôi kia. Bà ta mặt chanh đôi kia ra chẳng chặt tê. Tốt mà chân mặt bà đáy xong bánh bì đáy bì rốt thang. Ôi bà. Lòi chẳng đi. Chỉ đó này mắt mà đáy bị xây xăn vây cả anh. Bị xây xăn chạy cho con bị xây xăn. Chỉ con bị xây xăn. Bà ở rốt tháng đi mình xây chia bật cái cho con và mang thêm rồi mất. Bà quát bù cái càng cao vây nâng toát tầm rong. Toát mà chương bị rốt thăng. Thẻ chanh bị rốt thăng. Đã đánh môi bị rốt thăng. Toát mà chương bị xây xăn. Thẻ chanh mắt bị xây xăn. Chập cách. Bà cách ở tầng thế. Cách. Mà cách là mù nên đang bà ọt chạy tới thì. Ọt chạy tới thì. Nên bạn kia hỏi thật cù lùm đập mên. Toát mà chương chạp chương chọc. Mặt bùa tức mặt xong vinh bị xây xăn. Chạy cho công bị xây xăn. Chạy cho công bị xây xăn. Bà. Thẹ mà chương. Bị xây xăn. Bà vi rốt thăng. Bà chạp chương chọc mặt bà đáy phất. Toát mà chạp chương bà lên chào vinh bị xây xăn. Tớ lời rốt thăng. Ây ôi bà chạp chương mà nè đà rạch khai bà đáy tốt mà chương tôi vinh bì xây xăn. Chà cung họ mùi bì xây xăn. Bà chạy chà cung bì rốt thăng chà cung bì xây xăn. Cú ni bà lọ bạc lắm rây mất bà mên ly sao chế bà. Quay tam đọc bán bà đà rạch bùa tật mùi bì xây xăn. Tốt mà chương bì rốt thăng chà cung họ mùi chôn bình bì xây xăn. Bà ọt hiền tì. Hiền tao bà hay bà cứ cành hai bà mất. Bà đã rách mũi bị xây xăn. Bà mà lừa rốt thang toát mà chương mà vinh. Toát mà chương bị rốt thang cho công hoa bị xây xăn.
Chà cung hòm mùi chết bớ bị xây xanh này dối. Bà trong cái kia rừng cháu lắm rồi. Chà cung hòm. Bà ai dối bà. Biết ai đây thế. Rừng cháu băng thêm rồi. Bị rột thang tới xây xanh ôm các bạn mừng. Bà vay bùa tất bị xây xanh. Chà cung hòm bị xây xanh. Bà. Cả trao luôn nha. Cả trao bà bay chân. Màu thì ra hỏi bà mất. Vay bùa tất mùi bị xây xanh. Tọt mà chương bị rốt thăng, tọt mà chương bị xây xăn, tọt mà chương bị rốt thăng, tọt mà chương bà mặt bà đáy nế, sát lá bà mặt đáy bà xây xăn bà xăn bánh bình. Tọt mà chương bị chương cho chập bà. Lúc ở nhà cái nào bà bài chân. Bà nẹ tù xa ná xa tinh xa bọt châu lắm rồi mật. Tọt mà chương bị xây xăn, bà chập tập tiệm bay cho cài cổ rục. Khuyến thác cái lá co từng phí, anh chạy bà ta là sọc thấy nữa. Là bay đôi khi bây mặt co bằng tay ở vầy đai sầm khăn. Ở rụt thang còn miền priệp tròn thang còn nực mê chiêng. Ở cái lá co xây xăn. Xây xăn là dụ trả nơi bây mặt mà dụ trả nơi. Bà khá tạm đó. Bà cho đó tập bù nơi bây mặt bà. Toàn bà chương bị xây xăn. Bà. Nè mà chàng khá là bà rơi mất bà sẵn chẳng đại cả lao thôi. Bà mặt bà rơi toàn mà chương bị xây xanh. Đà rách. Lô trô. Lô trô chạm mà chú cung bị xây xanh này nà. Chú cung bị xây xanh. Lớ cách bóc cháu đem rong. Dồi ôi bà. Các bạch ấy chê bà. Bà mất bà kê. Bà anh chương bà năng ọt bà anh ha. Nó sọc xìm bà nè. Nè qua chương bà rơi mất kê nè. Kê qua đòi bà chai kê tê. Bà, cái con đòi bà chạy cái tí, cái con tích đấy, cái lướt tay tầm đó. Bà, bà đây, toàn mà chương, bì rốt thăng, toàn mà chương, bì xây xăn, bì chương, bay chương, bì xây xăn. Chờ cung hoa, bì xây xăn. Bà, áo, xóa lá bè đông, thưa ạ chanh tì. Bà rốt thăng, đôi chưa, mân sơ chia chanh nhỏ vụt bà màn thế, bà không tật bùn đi. Bà, toàn mà chương, bì xây xăn. Thẹ mà chương, bì xây xăn. Khai mà đây, bì rốt thăng. Đà chôl, bà đây, tọt mà chương bị xây xăn. Bà, tọt mà chương bị rốt thăng, chờ cung hoa bi cái lá có xây xăn, chờ cung bị rốt thăng. Chờ cung bị rốt thăng, bà, chờ cung bị xây xăn, lô ở nhà cả đà bà bài nê mà chạc lập chip mừng nôn này bề mất bà. Sva mây ra bà quát cứ bán xa lập hai, à lời nâng, nẹ cổ cơ răng cứ. Bà, nẹ xa đây chip mừng nôn này hai. Nâng cái lá có bà rốt thăng chỉ nạ cực cực rộng khắp bà. Gà ta nấu cực cực rộng phí rút nâng. Rồi mất á. Bà cực rộng cứ nấu cực rộng ca mơ ca khô trời ở bà phụ khoa thường phí. À lấy đi bà to ra tiên. Bà chôl. Bà đợi đạch môi toát mà chương bị rốt thăng. Toát bà vấn nhảy chơi. Bà rộng thán lo nè. Bà chạ cho cung. Lúc ở nhà cái đá bà bay, bà bay lên trong đá chơi. Bà toát mà chương bị là co xây xắn. Chốn. Bà ơ ai thế. Toát mà chương bị xây xắn. Bà ọt bánh ha, Bà lột cho ọt bài thế. Toát mà chương bị là có xây xắn. Bà vài bùa tất bị xây xắn. Bà lên xây lúc tay mà rõ bây mất cho đó tất buồn đi. Bà toát mà chương bị rốt thắng. Át bánh hả đưa bầm buồn toát mà chương. Bà toát xong với bị rốt thắng. Bà xây xắn. Rồng cao cho. Bà hẹp mà chương bị xây xắn. Toát mà chương bị xây xắn. Xong với bị rốt thắng. Bà đua lo chùm hồ. Bà hô cơ lái. Đá chôn. Toát mà chương bị xây xắn. Chạm mà đẹp mà chứ cúng. Bà chọc tật thì buồn là mồm. Bà khá thăm rõ bây mất. Ây dối bà có mưa xây xát dù phê. Bà hô admin dây bà đá lên trâu. Bà xông tô chô đó tật pra mai bây mất bà. Tật thì pra mai. Chứ tật bà đáy bọt. Bà đôi chân lên chóng vậy. Toát mà chương bị xây xắn. Tớ lươn là cô rốt thắng. Rốt thắng đôi chưa. Bà mơ tao đôi ớt vay thêm đón mà, bây mật.
nhồi pi xây sắn bà nhà cái đá bà miền bà quay đó ở về mà lên chơi bà lối bà pin tầm lại nè màu màu quay đó mà mình màu ở bài gì bà bà bò dương mơ sạch váy bà sạch sắn còn váy bàn chân áo mình tên về mật bà lời đi bà mơ bà to thiệt bà sạch sắn cho váy thế bà thế mà chướng bị sạch sắn tôi lấy cái là co rốt thăng bà mà trời bà lên váy thêm rong rốt thăng lên váy thêm rong thật pram đi toàn mà chướng bị say sắn bà cô đai váy bà nhô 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 bà nhô bị rốt thăng ai ơi bà miên pi đong ai bà miên pi đong ai ai vay đó bà đai môi bà à mà chắc lập chip mừng non mà chờ sao vậy bà chọc tập tiệp pram thôi bà ao kia chỉ mất tập hiệp bà tại lời thượng viên dương chulua kia ban tại cho cao thượng viên cho ca bạc cút mất tập hiệp nơi đó đây chỉ mới chơi trong này học ban tại lời khang nè ấy ơi bà chơi trong này say sắn trong chó bà chơi này bà ra rút thang chơi này tại lời say sắn này ôi bà mất nước sa ban rồi mất bà mất nước sa ban ô bà đứng cái lô ra màu bên này chơi mưa bây giờ ngày đó đấy bà ta tạm sạch mưa khi ông kết thúc sạch sẵn sạch sẵn còn vài bàn sẵn hơn bởi mật bà vài bàn sẵn hơn theo thông đứng ca bà khu đấy ông khơi tật bay à, tật buôn tật prám mà rốt thăng lên vài đẹp đó bà cái lô kinh dây khi nhằm bà nhằm bà đó nè theo thông đứng ca bà khu đấy có miên là bà bà năng đáy chứ trong cái nào ấy xong đá con khám ai xong chụp rượu liền.